mafasia. Ola ya he nau siuki he mamafa. Na e ikai ke mo ui haloto ke whakamaa. O iau e ta e o whasi i kakai o wha e o tua. Kua nau mafasia mo tali koe o pehe pe koia. Ko e haai ke unga o kuke turi i tua. O whape o kuikai koe folo fola. He e hoko koe whakamatamata. Lele i pe uhinga kwesio a e tangata. Whewhele waa loto oku mahu inga. Tonu na e whakahoko. He koe tauanga ia ene whinangalo. Ke tau whaka ehi ehi nei he kakai. Kau whalesi, kau whakamamahi. Ke tau whaka ehi ehi nei he mo ui. Koia petene fili i koe. Anga fefe ke tau sani i atua. Koloto fono uli moe anga hala. Te tau hangele wafa i toka mata. Mata lele pe i tu aka. Koe o a koe hui pe moe pala kupea ta e aonga. Na e lalanga e kalaisi ai e te mi pale. Iho tau loto aki ai lau mali e. Uhinga koe te mi pale langa he tangata. E fua umea pea i kai tolonga. Ka koe lau mali e langa. Hoa o tua pea e ta engata. Koe haa ki tau tolu o ku whaimi. O ku tonu nai pe i kai.
fili ikoe.